Iawn Ila, pan ti'n barod? Da ni newydd gychwyn cyfnod o Pythefnos o gydweithio efo'r galeri i ymchwilio i ddatblygu syniad am gynhyrchiad yn canolbwyntio ar berthynas nain a'i hwyr. Mae'r Pythefnos dwi'n sef wedi bod yn ofnadwy o llawr i mi lle. Ie, dwi wedi dysgu dipyn go lew. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig dysgu amdan y pwnc cyn mynd ati i actio arno fo. Efo'n amlwg, fysa Gwyneth yn gwybod ymchwilio hwn i'r pwnc, ond mae'n is gael rhyw fath o fewnbwn i fewn i'r darn ydy. Profiadau da ni wedi cael. Bydda i rwan yn mynd adra ac yn rhoi trefn ar yr holl drafodaethau'r syniadau da ni wedi cael yn gilydd ac yn llunio sgript dros y misoedd nesaf byddwn ni wedyn yn ei ddatblygu bellach.